ажәлар рхатәы фырхацәа дара рхала иаԥырҵуан. Уи дыҟан аӡәы дзаԥырҵуаз, дыҟамзар ус ирҳәоит ҳәа сгәы иаанагом. Ажәлар, аԥсуа жәлар рҿы ари ашәа даара акраҵанакуеит, даара акраҵанакуеит ҳәа абас сара гәаныра исымоуп. Амарџьақәа шәеицамхан, ахьӡ игарцоуп ахаҵа дзиуа. Аԥсуа рхылҵшьҭра гәымшәақәа, аибашьра аамҭа ҳҭагылт. Абри аибашьра иахырҟьаны Хәынҵариа ашәак иҩит, «Ҳаҳаи, амарџьа» ҳәа абри ашәа. Убри Вилик уажә схәаҿы игылоуп ихысҳәаауа, убри Вилик даара агәы адкыланы, ирҵауланы, абри аибашьра зегьы иара, нас, иаргьы иҩызцәа ахьыҟаз дыҟан, аха абри убасҟак иҳәеит. Аӡәы иламҩашьоз хатәы бжьы змаз, иара убри алагьы ҳкультураҿ зҽалызкааз Аԥсны жәлар рартист Вили Чақмач ииҳәахьаз аиҳаракгьы жәлар рашәақәа дхәыҷаахыс иаҳауаз ракәын. Ари ашәа иара инагӡарала егьырҭ ашәақәа ирылукаауеит. Едуард Нанбеи Вили Чақмачи еицрызҳаит, ихәыҷаахыс еибадыруан. Уи аамҭақәа бзианы игәалашәоит Едуард Нанба. Усҟан ҳагәгьы иаанагомызт ҳҩыџьагьы аҟазарахь ҳхы ҳархоит ҳәа, аха иҟан мзызқәак уахь ҳхьазырԥшызгьы, игәалаиршәоит иара. Ҳара ҳахьиз, Вили Чақмачи сареи ҳахьиз, зынӡа ауаҩы шьапыла дныҟәозаргьы, 30 минуҭ рыла ҳара ибармишьи, зынӡа еизааигәоуп. Азҭалара ҳаиқәшәон, егьи иара ус аиурагьы ҳаман. Уи усҟан дшәаҳәаҩхоит, егьиуеит ҳәа, саргьы уи аҟазарахь анеира сықәшәоит ҳәа ҳаҟамызт, аха усҟан ҳаицызҳауан, иара шықәсык деиҳабын, Аиба Славик ҳәа дыҟан, дирижиор, убригьы еигәылацәан, уигьы зынӡа аҟазарахь даҟаӡамызт усҟан, аха нас убра рқыҭаҿы дыҟан, дыҟоуп Анзор Мықәба. Анзор Мықәба убысҟан Кьахь Ҳаџьараҭ ҳәа аспектакль иқәдыргылан, убри Анзор ихадоу ароль аҿы дыхәмаруан. Убри иднарбеит даргьы аҟазара агәыблыра, сгәы иаанагоит. Саргьы убри дахьықәгылоз қыҭацыԥхьаӡа ҳцаны ҳаихәаԥшуан. Егьун, иара даара ибзианы ихы-иҿы ааирԥшит Ҳаџьараҭ убысҟантәи аамҭазы. Ҳа ҳаҷкәынцәан, даара цәгьала бзиа иаҳбеит. Усҟантәи аамҭазы Аҟәатәи амузыкатә ҵареиурҭа аиҳабы Алықьса Чычба аԥсуа қыҭақәа дрылалан, аҟазара злаз ахәыҷқәа алиԥшаауан, убарҭ рхыԥхьаӡараҿы дҟалеит Вили Чақмачгьы. Раԥхьа ашкол Аҭҳароуп сара сахьҭаз. 8-10 рҿы сынтәаз, Чынча Шлатр ҳәа дыҟан, рыцҳа, ахор азыҟаиҵон. Убри ахор аҿы ашәа зысҳәоз егьиуаз ус, нас 11 рҿгьы ҳаннеи, Чычба Алексеи абра аучилишьче, амузыкатә училишьче еиҳабыс даман, убри ақыҭақәа дрылсны акадрқәа иԥшаауан, еиҳа хәыҷык ибзиақәоу. Убри иаҳаҭыр аҟынтә, убри ила абрахь Аҟәаҟа сааит. Вили Чақмач аҵареи усҟантәи аамҭаз 1970 шықәса рзы еиҿыркааз аҳәынҭқарратә хортә капеллаҿы ашәаҳәареи еилаигӡон. Нас шықәсык арра дыргоит. Уи даналга ҩаԥхьа амузыкатә ҵареиурҭахь дхынҳәуеит. Анаҩс Вили Чақмач Қарҭ аконсерваториа дҭалоит. Вили аконсерваториа дышҭаз Москва ақәгылара ҳақәшәеит. Ҳанцоз абра шәаҳәаҩык, исгәалашәом уажәы иахьа, Гаврилов иоума, егьиума, аӡәы агәамбзиарала дызцомызт. Уа абас иҭахын иӷәӷәаны иааирԥшыр абжьқәа. Нас исеиҳәеит, ыҟами, Чақмач аамҭа имазар, мамзар иҽизрымхозар аконсерваториаҿынтә дҳаццар бзиан ҳәа аниҳәа, сизасын, егьи дышиашаз ыҟами, Москва днеит. Дналеит уи иара, нас арепетициагьы илымҳа бзиан, аграмота идыруан, да, иаразнак апрограмма далалеит. Убысҟан 10, 10 концертк роума, 15 роума иҟаҳҵоз сгәалашәом, убра дҳацын. Нас аконсерваториа дшалгаз дышиашаз ансамбль ахь дааит. 1977 шықәса раахыс Вили Чақмач аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбли Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониеи рҟны ахкы анагӡаҩыс дыҟан. Жәлар рартистка Манана Шамԥҳаи иареи акыр шықәса раахыс ишеибадыруазгьы, аибашьра ашьҭахь ауп аус еицыруа ианалага. Уи аҳәынҭқарратә хортә капеллаҿоуп. Иареи сареи аус еицаҳуа ҳалагеит аибашьра ашьҭахь, убысҟан саргьы снаргеит афилармониаҿы аусура, нас акапеллаҿгьы даҳзааит, дымшны даҳзааит, убри аахижьҭеи 20 шықәса аус еицаҳуан иареи сареи. Вили Чақмач ашәақәа рҳәараҿы ихатәы знеишьа иман. Иара жәлар рашәақәеи аклассикатә шәақәеи еиԥшны ҟазарыла инаигӡон. Акыр иҳаракыз анотақәа рҳәара илшон. Иҟалап, иара убри ала акәзаргьы, егьырҭ дызларылукаауаз ҳәа азгәалҭоит Манана Шамԥҳа. Иара аклассика, нас, ицәгьамкәа ибзианы иҳәон, аха ажәлар ашәа шиҳәоз, Велик иеиԥш, ма шаҟа иҳаракыз ибжьы, даара ицәгьоуп шәрыԥшаара. Ирҳәоит, ауаҩы дуԥсахыртә ҟалаӡом урысшәала, незаменимых нет ҳәа аурысцәа ирҳәоит, аха иҟоуп, уи уҩыза ауаа ыҟоуп. Уи еиԥш абжьы, ма еиӷьны иаап, ма еицәаны иаап, аха уи еиԥш абжьы, Велик ихаз абжьы иалукаауа иҟоуп. Абри Велик иоуп ашәа зҳәо уҳәоит иаразнак. Убри иалскаауа абра зны Аԥсны иқәдыргылеит аопера, Лев Чергениа иқәиргылан убасҟантәи аамҭа аопера ашәаҳәараҿы Борис Амиҷба, иара, Вова Кәакәасқьыр, егьи саргьы убра репертуарк сҳәон, егьин исҳәо, убри иаҳраку анотақәа, абри ирымҳәои, алирика аганахьала авокал иаҳа ицныҟәон иара, насгьы амчгьы иман, уа иҟоуп уҩыза амоментқәа, абжьы ишаҳраку улаҟәыроуп, зынӡа, ишԥарҳәо, убас, убри убыс ицныҟәон, убыс, убра убыс ихы ааирԥшит. Насгьы иара аучилишьеҿгьы астудентцәа иман, уаагьы педагогс аусура далагеит. Егьи иара ихала аконцертқәа ахрам аҿы, Пицунда, ахоровая капелла дрыцны, солировать ҟаиҵон. Даара ихы иџьабаа, нас акапелла Ленинград ицома, Москва ицома, дыргон есымша нас. Ани анота даԥхьоит азыҳәан апроблема имаӡам, иаразнак арепертуар иҵон, руководительзаалакгьы дара рзыҳәан иманшәалан. Убыс Велик, аиаша азыҳәан, иџьабаа рацәан, иахьа Аԥсны аҟазара дшагу убаратәы иҟоуп иахьа ансамбль, иахьа изҭагылоу аамҭаҿы Велик даара дагуп. Аклассикатә, аԥсуа классикатә ала иуҳәозар, Лакрба иашәа «Сыхаара, сыԥсадгьыл» ҳәа иоуа еиҳау ашәа иара Аԥсны ауаҩгьы имҩыцыр ҟалап, нас уи изыдҳәалоу ари наҟ Ҭырқәтәылатәи хыганы иргақәазгьы ирыдҳәалоуп азыҳәа угәы ҭнашьаартә убас иҟоуп, убригьы нас ашәа абри ажәа рзеилкаауам, аха ахрам аҿы ианаҳҳәо, са сылаӷырӡқәа аауама уҳәа анысҳәо, абри иазыӡырҩуагьы убас еилыркаауашәа сгәы иабо, даара ашәа дууп, убри сара сазыразуп зегь реиҳа. Аамҭак азгьы Вили Чақмач амузыкатә ҵареиурҭаҿы рҵаҩыс аус иуан. Даара ибзианы апианино аирҳәон, иҩуан амузыка, иаԥиҵон ашәақәа. Иҩызцәа иазгәарҭоит аус ицура шымариаз, ашәақәа ицнагӡара уадаҩмызт, ибжьы шалкаазгьы, бжьыла уиҵамхарц азы дуцхраауан, абраҟагьы иҟазара хымԥада иалкаатәуп. Аклассикатәгьы иҳәозар, абри Гәымба иашәақәа, «Сыхаара, сыԥсадгьыл», иареи сареи шьышьнаан иҩбаны еицаҳҳәон ҩ-бжьыкла. Калининградгьы ҳанаазома, егьырҭ ақалақьқәа асолистцәа ҳцахьан, ҳаивагыланы шьышьнаан ианаҳҳәалак, азал аҿы иҵәыуон. Иаҳҳәо рзеилкааӡомызт, аха иарҵәыуон, убыс аҟынӡа ибжьы хаан иара. Ианакәызаалак иара ихы аус адулара бзиа ибон, абри апианино ашкол уаҩы иунарҵо рацәоуп, ани зегь хаирҭәаарц азыҳәаны, абас апианино ахьгылоу, ароиаль игылоума, длаҿатәаны, ииҭахыз амелодиақәагьы ус, ашәак-ҩашәак, хашәакгьы иҩхьан иара иашәақәа, ихатә ашәа. Ажәақәагьы иаргьы абра акамерный группагьы даналахәу, инагӡахьан зныкымкәа-ҩынтәымкәа. Вили Чақмач ирацәаны ихы аус адиулон, дааԥсаӡомызт. Иҟаӡамызт аамҭак уи ашәа анимҳәоз, егьа иуадаҩыз ҭагылазаашьак дақәшәаргьы, ахаан инирԥшуамызт, аконцерт еснагь дазыхиан. Ашәа шиҳәогьы ибжьы кахьыр ҟалон. Ахьеиҳәа иаразнак иара абри, нас, уа итәоу иазыӡырҩуа, иалырдраауа ашәа зеиԥшроу. Иаразнак даацәырҟьаны, иара убри иаҭахызшәа, иаразнак инаигӡар ҟалон. Уи изыхҟьо иара иҟазара ҳаракылоуп. Уи абри Уасил Цыргәыш раԥхьа дгыланы инапы аниҟьоз, адирижировать анаҟаиҵоз ашьҭахь, данаҟәыҵ, уажәы адирижиорцәа дыргылаӡомызт, ус, агәҭаны иара дгылан, иоурагьы аҵанакуан. Уи иара ҳаналаго, ҳанаалго, агьи нас атактқәа, ус днаԥшуан, уаҩ иахь идырратәы, нас ари игылоу зынӡа ҽакы дазымхәыцуазар, ус уи деиҳабны уа аколлектив аҿы дҳаман, ус, ҳәарада, иара нас ихшыҩгьы азхон, идыррагьы азхон. 2000 шықәса рзы Вили Чақмач еиҿикааит ахацәа рфольклортә хор «Чагьам». Ансамбль ахь ааԥхьара рыман ашәаҳәацәа ҟазацәа, аха урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟалеит еицырдыруаз акәашацәагьы. Убри аиҿкаара, абри убас иҟалеит, ҽнак ҳаиқәшәан, уара абас, абас, «Чагьам» иахьӡысҵар сҭахуп, еиҿыскаар сҭахуп, иҳәеит, ахацәа рхор. Ибзиами, изаманами, иузеиҿкаауазар ибзиами ҳәа ус иасҳәеит. Аха уи, иҳәеит, ус акәымкәан, иҳәеит, уаргьы уалахәыр, усыцзар сҭахуп, иҳәеит. Уара са скәашаҩуп, ашәаҳәара сабаҟоугьы. Мамоу, ус сҭахуп, иҳәеит. Ус Лавренти Цколиа, Валентин Хәытаба, акәашаҩцәа, дааҳаԥхьан, аус еицаҳуап ҳәа ус ҳаиҳәеит. Аԥхьаӡаҵәҟьа ахор аҿы ҳгыланы ашәа ҳҳәогьы аус имариаӡамызт, аха хәыҷ-хәыҷы ҳаирҵеит. Шәарҭ апенсионерцәа ушьҭа уаҳа шәзыкәашаӡом асценаҿы, ма шәашәҳәалап ҳәа, усшәа аҵәа алаҵаны, значит, ҳнеигеит. Иахьа сгәы зҳауеит, «Чагьам» анырҳәо, убра сшалахәу, сыбжьы саҳауеит, убри зегьы зыбзоуроу Вили Чақмач иоуп. Са сакәыхшоуп. Ансамбль арепертуар аҿы иҟан аԥсуа жәлар рашәақәеи Вили Чақмач иаԥҵамҭақәеи. Дара изныкымкәа Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым афестивальқәа рахь ааԥхьара роухьан, уаҟа қәҿиаралагьы рхы аадырԥшхьан. Ахәыҷтәы ансамбль «Иааирума» ааԥхьара ҳаман Ҭырқәтәыла Иалова. Аҳәара ҟазҵаз сиазҵааит, абас «Чегем» ҳәа ансамбль ҳамоуп, ахацәа рхор, ишәҭахума ҳәа. Ишԥаҳҭахым, ишәзаагозар бзиоуп ҳәа. Вили иасҳәеит, Вили ианиасҳәа, уара, ҳашԥамцои, иҳәеит. Усҟан Аслан Кобахьиа цхыраара ааҟаиҵеит, Алик Кчач цхыраара ҳарҭан, ҳцеит, бзиаҵәҟьаны ҳрыдыркылт, афестиваль дуӡӡа аналагоз, нас уа музыкак дырҳәоит, егьиуеит, аконцерт алагаанӡа, афестиваль алагаанӡа. Ара Вили иашәа ԥшӡа аккаҩҳәа абжьы гон афестиваль алагаанӡа. Уигьы акы иазҳәоуп, уи бзиоуп, аԥсуа шәа Ҭырқәтәыла ибжьы гон. Ансамбль «Чегем» анеиҿкааха инаркны, Вили Чақмач иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа иара иакәын напхгара азҭоз. Иахьа иҟамзаара акыр иаҳныԥшуеит. Ансамбль иалахәыз ҳанааиқәшәало, иаҳаҭыр азы ҩаԥхьа ихацҳаркразы ҳааилацәажәоит, аха иара ида уи ҳалымшар ҟалап ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны жәлар рартист Вахтанг Вузба. Ҳарҭ еиҳараӡак ашәа инаҳагӡоз жәлар рашәақәа ракәын. Ари иара акаамеҭшәала дазнеиуан, дазнеиуан. Уара ашәа мацара ҳәа акәӡам иҟоу, иара аҭоурых, иара ашәа иаҳәо, угәы иҭамлакәан, еилумкаакәан иара узыҳәаӡом. Уа нас ашәаҳәацәа дуқәа, Бориа иеиԥш, Борис Богателиа, Роди Гәымба, Рауль Шакаиа, урҭ ашәаҳәаҩцәа дуқәа ракәын, урҭ еилыркаауан рашәаҳәара, уа нас акы, ҩба, хԥа, ԥшьба ҳәа, нас даҽа џьа уиасыр акәын. Зны-зынла ҳарҭ акәашацәа, зны-зынла ҳаныццакуаз аан, оо, шәаангыл, ус акәӡам, абра уаангылароуп, ашьҭахь иацуҵароуп, шәымццакын. Убыс хәыҷ-хәыҷы, хәыҷ-хәыҷы даара гәыблыра дуӡӡа иҳаиркит. Ашәа иаҳҳәоз гәыла иаҳҳәон, иара ахала ааиуан, аха анеира аҭахын уаанӡа, вот, еилыскааратәы исҳәо. Егьыс ашәа шәоуп, ашәа уҳәоит, аха иара угәы иҭамлар, иузыҳәаӡом, иузыҳәаӡом. Иара уи азы дҟәышын, азнеишьа идыруан. Вили Чақмач 20 шықәса инареиҳаны аус ахьиухьаз аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбли аҳәынҭқарратә хортә капелли дрыланы 30 ҳәынҭқарра инареиҳаны дырҭаахьан. 1996 шықәса рзы иара Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ ихҵан, анаҩс Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳарак ианажьын. Ирепертуар даара иҭбаан. Насгьы асимфониаҿгьы, асимфонический оркестр аҿынтә абас аккомпанемент ҟарҵо ашәақәа иҳәон. Ибжьы иарбан ашәазаалак, иаразнак иҵон арепертуар, иара иҳәарц далагон. Егьицныҟәон иара ус. Уажә иахьа уи дыҟамны сихцәажәо аҳәара исцәыуадаҩуп. Вили Чақмач абжьы ӷәӷәа ихан, уи аӡәы итәы иалаҩашьомызт. Иара илшон сааҭыбжак дмааԥсаӡакәа аконцерт аҿы ахкы анагӡара. Иара амузыкатә ҵара шимазгьы, жәлар рашәақәа рынагӡареи рыларҵәареи ихықәкы хадақәа иреиуахеит. Иара убри алагьы ҳмилаҭ культура аӡыргараҿы илагала даара ирацәоуп. Сгәалашәараҿы есқьынгьы даанхоит, даанымхаргьы ҟалаӡом, шәак ҳҳәацыԥхьаӡа иаразнак даҳгәалашәоит иара. Даара ицәгьоуп иара ида. Ҳара асолистцәа, акапеллаҿоума, ҳанааидтәалак иаразнак даҳгәалашәоит, шәак ҳҳәома, егьиума. Сысгәалашәараҿы дунеихаан уи са сзыҳәан дымԥсӡеит, дыҟоуп, дагьыҟалоит, амала нас абри ичымазаҩра, абри, убригьы хәыҷык салашәа, сара Краснодар сыҟан, днеит иара, даннеи, ус аврач сыҩналан раԥхьа иасҳәеит, ами, уара акы убар егьыр иоумҳәан, Иара ус иаура иҭбаара дууп, аха, сҳәеит, игәы, нас са исаҳәа изакәу ҳәа иасҳәеит. Ҳахьнеиз, аврач иара дандәылҵ егьи снеин, уара уи акгьы имыхьӡеит, простудак ахьӡала абыс ҳәа, нас асаркьаҿы дахьҭырхуаз, убра акы рбеит. Аха уи, иҳәеит, ҳара хәшәыла, иҳәеит, уи пятношәа иаҳбаз, иҳәеит, уи иаҳхәшәтәуеит ҳәа ус. Агәра ҳиргеит иаргьы саргьы уи аврач. Аха иамуит уи агәра иаҳиргаз иаламҵеит, ажәакала. Уи ашьҭахь Москва, Қарҭ сҳәоит, Ҭырқәтәылан Ибрагим Аҩӡба дигеит, егьит, аха хәшәы змамыз абас акы дақәшәеит. Вили, сгәалашәараҿы дшаанхо убысоуп. Ашәаҳәаҩ бзиа, ахаҵа бзиа, аԥсуа хаҵа, убажәы зны-зынла радиолоума, телевизорлоума иара ибжьы ансаҳауа, абра ма саԥхьа, ма сышьҭахь дгылозшәа, уи дымԥсӡеит. Иԥсы ҭоуп. Иԥсы ҭоуп иашәақәа рыла. Вили Чақмач иԥшәма ԥҳәыси иареи ирааӡеит ҩыџьа ахшара, ирызҳауеит имаҭацәа. 2013 шықәса рзы Вили Чақмач игәамбзиара иахҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит. Ирҳәоит, ауаҩы иԥсы ҭоуп уи иӡбахә рҳәонаҵы, дыргәалашәонаҵы ҳәа. Вили Чақмач иааигәаны дыздыруаз зегьы ргәы ҭынҵәо, иҟазара ахә ҳаракны иршьоит. Ҳабага Чымхба иажәала, амра ԥхозар ишаҳәшаҳәо ҳәа ашәа имоуп. Ажәа иман, убри ашәа алсхын, убри исҳәоит, зегь реиҳа ибзиа избоит, иара изыӡырҩуагьы бзианы ирыдыркылоит ҳәа сгәы иаанагоит. Тенор ҳәа иҟоу зыбжьы ҳараку, 60 шықәса егьмаҷӡам. Аха макьана ашәа сҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит, иахынӡауа макьана саргьы нас зынӡак сзымҳәогьы, асцена сықәларгьы сҭахӡам. Абра уажә ааигәа Муслим Магомаев ҳәа дыҟоуп, абри адунеи рхаҵәаны ашәа иҳәеит, ихынӡасҳәоз иҳәеит, аӷьараҳәа сыҟаз иҳәеит, асцена сықәҵ иҳәеит, саргьы убри сгәы иҭоуп, аха.